Ko Raiana Paewai tōku ingoa. Nō Tamaki-nui-ā-Rua au, i tupu ake au i konei. Konei au mō tōku oranga katoa. Ko Te Wharekōtua Davis taku ingoa, nō te iwi o Ngāi Tūhoe. Kua riro i tēnei tokorua tētahi karahipi nui whakaharahara o te United World College. E 2 tau rāua e rumaki ana ki tētahi o ngā whare wānanga UWC 13 puta noa i te ao. Te kaha hoki mai ngā tono, te tino rawe o ērā tono, ā, ka ekengia ā tātou tama Māori ki taumata teitei. Ko Maewa Kauhau tētahi o ngā kaiwhakawā i te karahipi, engari i tōna wā koia tonu tētahi o ngā tauira i riro i te karahipi, ā, i haere hoki ia ki Kānata. I rongo au ki ā rātou tini reo, e kite au i ā rātou tikanga tēnā, tēnā, i rongo au ki ā rātou waiata, i rongo au ki ā rātou pakiwaitara, ō rātou whenua, ō rātou whakaaro. I tono tōku whaea kēkē ki a au, i kī mai ia he wāhi, he karahipi kia haere ki tāwāhi mō tētahi tama Māori. Ko te tuatahi he uiuitanga i runga mā runga ipurangi, nō reira mā runga rorohiko, kātahi mai reira i whiri rātou te tokowaru o ngā ngā rangatahi mai Aotearoa i haere ki Pōneke. Mai te tokowaru rā i kōwhiria te tokowhā whakamutunga. Oh, i whakaaro au kāre au ka, ka whiwhi. Nā, nā te mea te tokowaru o mātou i haere ki Pōneke, i whakaaro au ko au te mea, te mea kāre i runga rawa, ērā atu tokowhitu e kei runga rawa rātou mō ngā, ngā mea ā-kura, katahi ko au, engari i whiriwhiri au kia haere ki Singapore. 4,400 ngā tauira kei te kura o Singapore i kōwhiria mō Reihana. Kua rite au inānei. He akoranga pai. Kāre, nō, nō um, Tamaki-nui-ā-Rua, kua 4000 ngā, ngā tangata e noho ana i tēnei tāone iti. Kāre au hiahia kia wehe, engari hiahia au kia kite i te ao whānui. E hoa ka pā koe te pōro ka whiua koe. Toku hiahia kia haere ki, uh, ki Amerika. Engari nā taku, nā toku hoa whare tērā karahipi. Me moe au i hiahia ia kia haere ki Singapore. Āe, te kōrero tonu a māua ko, ko Reihana i taua wā i te toa i kite atu ai i a ia, kāre e mōhio i, i mōhio tonu ai mō tēnei o nā, nā karahipi. I pireni tonu ai ki te, te haere ki, i taua wā i kōrero i pireni ai te haere kia, ā, ki Amerika, ana i kōrero, ā, pireni ai, tino pireni ai ki te, te uru atu ki roto o Singapore. Ā, inā ana te mōhio inā i te, te mutuna mai kua āhua mikirapu. Nā reira, ko te whare kōtua kei te haere atu ki te Whare Wānanga o Niu Mehiko. I pā mai te rono i kōrero atu au ki, ki ōku pākeke me tōku tumuaki ka ohorere, tino ohorere. I runga i te āhuatana, ka taea, ka taea inā, nā ranatahi Māori ka taea. Kei a Te Whare Kōtua, ā, i mīharo anō tērā, ā, kei a ia ngā, ngā pukenga katoa mō te karahipi nei. Ka āhei ki te tū, ki te kōrero i roto i te reo, ā, kei a ia te, te, te whakawhiti kōrero. Ka tū kaha ia i tōna uiuitanga, ā, ka mīharo mātou, ā, kei a ia ngā, ngā taonga katoa o tātou tūpuna, tērā te take Ka whiwhi ia i tētahi o ngā karahipi. Tihei mauri ora! Kua tū hoki a Te Whare Kōtua ki ngā whakataetae manu kōrero mai rā anō i te tau 2010. Nā te mea kua riro i a ia te karahipi, kāore e taea ia te tū mō te wā whakamutunga ā te mutunga o tēnei tau. Engari ki ahau, he mea nui nā manu kōrero, ki te whakapuaki i te reo, ki te whakatinana whakaaro, ki te, ki te rahi. Enari, ā, i runa i tērā, he mea nui anō ki te rere atu ki tāwāhi, ki te whai, ā, i te, i te huarahi o te mātauranga Pākehā. Tērā tuku kia tū, kia oho, kia mataara. Kei te āhua A ohorere, ohorere tonu, engari kei te āhua, kei te āhua hīnawanawa, kei te āhua, kei te āhua mataku, paku mataku. Engari, ā, ki ahau kua reri. Ko te mataku ki ahau, tōku whānau, he mea tonu ki te, ki te rere atu, kāre au tino i taea ki te, te kite i taku whānau, i toku māmā, i toku pāpā, i aku tuakana. Paku mataku i runga i te āhuatana kei roto au i tētahi he ao hou. Hi Grandma. Hi Hi Grandma. Ko Raihana. Ko ia he tama nō te kura kaupapa. Mīharo rawa atu mātou katoa o te komiti ki tēnei, ki tēnei taonga. Kaha ia ki te kōrero Māori. Kei roto i a ia ngā. Oh well, this is another day closer to Singapore. I'm getting more nervous, Grandad. Oh, don't worry about it. Ahakoa te uaua o te wehe i te whānau, kua mōhio rāua ki te hohonutanga o tō rāua ao Māori ki tēnei kaupapa. Arā tērā o nā kōrero e tipu e rea mō nā rā o tō ao, ko tō rinarina ki nā rākau o te Pākehā hei orana mō tō tinana, ko tō nākau ki nā taona o tīpuna hei tikitiki mō tō māhuna, Tō wairua ki te Atua nāna nā mea katoa. He aha te take ki a koe i whiria rātou i a koe? Oh, he aua. Whakaara e pōrangi rātou mō te whiri a au. Engari, engari, um, nō tōku, tōku mōhiotanga mō te reo Māori tētahi mea nui.